Suena mi acordeón y dice: oye, compadre, y el mejor audio digital, Audio Lunática. Yo vengo a ponerte esta serenata, yo vengo a ponerte esta serenata, con todas las fuerzas de mi corazón, con todas las fuerzas de mi corazón. Yo vengo a ponerte esta serenata, yo vengo a ponerte esta serenata, con todas las fuerzas de mi corazón, con todas las fuerzas de mi corazón. También para que escuches este acordeón de la ventana de tu casa, también para que escuches este acordeón de la ventana de tu casa. Ya verás cómo suena mi acordeón. Solamente para ti, solamente para ti. Solo al pie de tu ventana voy a tocar mi acordeón. Para hacerte más feliz, para hacerte más feliz. Ya verás cómo suena mi acordeón. Solamente para ti, solamente para ti. Solo al pie de tu ventana voy a tocar mi acordeón. Para hacerte más feliz, para hacerte más feliz. ¡Upa! Oye, para Vicky, vamos a bailar. Para la señora Blanca Valdés, señora Pacheco. ¡Upa! Oye, compa Pepino y toda la gente presente esta noche, vamos a bailar la cumbia y el sabor. Oye, compa Huicho, el compa Torres, el sobrino y toda la gente presente esta noche, la familia Cavazos, para el vaquero, para Pepino y Lizardi, vamos a bailar cumbia. Los guacharacos, Audio Lunática. ¡Ven! Y el señor Gabriel Mireles y la señora Lupina, Jair Pacheco, compa Jordi, oye Kenia. Yo vengo a ponerte esta serenata, yo vengo a ponerte esta serenata, con todas las fuerzas de mi corazón, con todas las fuerzas de mi corazón. Yo vengo a ponerte esta serenata, yo vengo a ponerte esta serenata, con todas las fuerzas de mi corazón, con todas las fuerzas de mi corazón. También para que escuches mi acordeón al pie de la ventana de tu casa, también para que escuches mi acordeón al pie de la ventana de tu casa. Ya verás cómo suena mi acordeón. Solamente para ti, solamente para ti. Solo al pie de tu ventana voy a tocar mi acordeón. Para hacerte más feliz, para hacerte más feliz. Ya verás cómo suena mi acordeón. Solamente para ti, solamente para ti. Solo al pie de tu ventana voy a tocar mi acordeón. Para hacerte más feliz, para hacerte más feliz. ¡Upa! Esto es el sabor y el mejor audio digital. Ingeniero Bravo, oye Dere, Audio Lunática. Oye, compadrito Dani Tobar, cumbia y sabor. Ahí quedó tema de lo nuevo, nuevecito de Guacharacos. ¿Cómo suena mi acordeón? Avanzamos rápidamente con más temas.